Helo bawb a chroeso nôl i'r ardd. Wel, mae'r haul yn tywynnu, mae'n ddiwrnod godidog, cyfle perffeth i fynd i'r ardd i blannu planhigion yn ein borderi ni. A dyna sydd â fi ar y gweill heddi. Plannu'r border yma llawn planhigion newydd a hefyd mynd ati i blannu llysiau yn yr ardd. Mae'n bwysig bod ni'n fynd ati i ddeall y border, i weld le mae'r haul yn tywynnu, ble mae'r gwynt yn chwythu, a chynllunio pa blanhigion hoffwn ni dyfu yno. Felly heddi, dwi'n mynd i dyfu planhigion dianthus a ffelitia glas. A dwi eisiau gwneud yn siŵr bod nhw wedi gosod yn y gwely fel bod nhw ddim yn cystadlu gyda'i gilydd. Dwi hefyd wedi plannu planhigion bysedd y blaidd, a mae'r rhein i gyd mewn un cornel o'r border. Achos maen nhw'n tyfu'n uchel iawn, felly dwi ddim eisiau nhw greu cysgod i blanhigion eraill. Wel, ni wedi gosod y planhigion allan yn y gwely, a dwi'n hapus iawn gyda'i lleoliad nhw, felly'r cam nesaf, a'r cam fwyaf cyffrous hefyd, yw i plannu nhw yn y gwely. A wi wedi creu twll fan hyn yn barod i blannu'r ffelitia glas yma, neu'r cep aster. A mae'n hoff iawn o dyfu yn yr haf yng Nghymru, ond ddim cweit yn ystod tywydd o'r y gaea, felly mae angen dod â fe dan do i ddiogelu fe am blwyddyn nesaf. Ond fel pob planhigyn sy'n barod i fi mewn i forder, fe welwch chi ar wilod y potyn, mae wedi bod yn gwthio yn barod i ddod mas, felly mae hen bryd i hwn fe mewn i'r tir erbyn hyn. A jyst gwthiwch y gwreiddiau gymaint y gallwch chi i'w ryddhau nhw o wilod y potyn. Tap bach i wilod y potyn fel hyn. Codi fe lan, a fe welwch chi, mae yna belen o wreiddiau iachus a ffyniannus fyna. Ystwythwch nhw gyda'ch bysedd, jyst i ryddhau'r gwreiddiau fel hyn, yn barod i blannu yn y pridd. A dwi'n mynd i osod haenen bach o gompost di fawn yng ngwylod y twll, a bach o fwyd organig hefyd, jyst i roi'r cyfle gorau posib i o'n gitio. A dyna ni wedi plannu ran fwyaf o flodau yn y border bach yma nawr. Na gyd dy fi ar ôl yw'r dianthus pink yma. A wyche bod chi'n gyfarwydd â hwn, achos mae'n debyg iawn i carnation. Maen nhw'n perthyn i'r un teulu. Plannu hwn fan hyn, a beth gorau amdano fe yw bod e'n blanhigyn lluosflwydd. Felly bydd e'n dod yn ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, dim ond i ni ofalu amdano fe yn ystod y gaea. Maen nhw'n gweithio fi bod bolan gefen, ac yn y tŷ gwydr fan hyn mae pob math o lysiau dy fi yn barod i blannu allan. A heddi, fi'n mynd i blannu pys yn syth i mewn i'r pridd. Gyda fi fan hyn, mae pys douce de Provence, a dwi wedi hau rain mewn hen gafn dŵr fel hyn. Achos dyn nhw ddim fel planhigion yn hoffi bod chi'n mela gyda'r gwreiddiau. Felly bant â ni i blannu nhw yn yr ardd. Yn gynta, mae angen ni agor ffos yn yr ardd tua'r un dyfnder a'r cafn, ac wedyn, gyda darn arall o gafn, gwthio'r pys allan i mewn i'r ffos. Gyda'r pridd wedyn, gwthiwch y pridd nôl wrth ymyl y pys fel bod nhw wedi gwreiddio'n gywir yn y pridd. A dyna ni, mae mor syml â 'na. Bydd y pys na nawr yn tyfu ac yn barod i'w cynaeafu o fewn 12 wythnos. Fe sylwch chi bod fi wedi plannu'r pys o flaen fframyn o ffyn bambŵ, a wedi wneud hynna'n fwriadol, achos mae angen cefnogaeth ar blanhigion pys i dyfu. Fe na nhw dyfu tua metr a hanner uwch lefel y pridd. Fe sylwch chi hefyd bod fi ond wedi plannu darn fach o res hon fan hyn. A wedi wneud hynna'n fwriadol, achos heddi dwi'n mynd i hau mwy o bys i dyfu yn y gwagle sydd gyda ni fan hyn. A bydd hynny'n golygu bod da fi gyflenwad o bys wedyn trwy gydol yr haf, yn hytrach na bod nhw gyd yn dod yn barod yr un bryd. Felly yn gynta, mae angen ni lenwi'r cafn gyda chompost. Glwchwch y compost o flaen llaw, ac wedyn, gyda hadau pys, gwasgarwch nhw'n hafal ar draws talcen y pridd. Gnewch siŵr bod chi'n ei plannu nhw'n ddwys, achos nhw'n elwa wrth dyfu'n agos at ei gilydd. Wedyn, rhowch haenen bach o gompost am eu penne nhw, a'i gosod mewn man bach cysgodol yn yr ardd neu yn y tŷ gwydr. Ac ymhen rhyw bythownos, bydden nhw wedi gino ac yn barod i blannu allan yn syth i'r ardd. Wel, dyna ni, job garddio bach arall wedi cwpla am heddi. Cofiwch i ddyfrio unrhyw blanhigion newydd i chi wedi plannu. Mae'r haul just twtsh yn gryf ar hyn o bryd, felly wy'n mynd i wneud na'r peth cynta bore fori. Ond gobeithio gewch chi gyfle yn ystod yr wythnosau nesaf i fwynhau yn yr ardd hefyd. Tan y tro nesaf, hwyl i chi.